lonke lowo mzimba kaKristu, lokuhlanganisa umzimba kabani kaKristu. Because elona bandla laziwayo ngamaZulu, elona bandla laziwayo liZulu, linye ngumzimba kabantu bangcwele kaKristu. Enxa ibuye uYesu ezolanda ibandla, uzolanda ntoni? Umzimba wakhe. Ngegama likaYesu, amen. Amen. But inqabile le nto. Injani le nto? Nangokwamena akamninzanga kule ndawo le. Hayi le akamninzanga amen. Because yona into enqabile. Inqabile sekuthe kwaqheleka laa nto yala ntlukwana. Ngangento abayilibandla nokuxelele apho lilimele khona yile ndaba yecawa. Nokuba kungaze utyhile iBhayibhile, ushunyayile iBhayibhile, but if ithethwe ngale ndlela engathethwa ngayo ecaweni yakho, awukwazi uyiva xa sowungenwe ngulaa moya. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi uYesu. Hallelujah. So siyambonga uSomandla kakhulu ke bangcwele. Nangaleli xesha selikhona apha. Nabantu uzochitha ixesha sizoyezwini lenkosi. Sive izwi likabantu bazalwane likaThixo ngegama likaYesu. Amen. uThixo ezawuthetha nathi. Khawuye ku-21. Ncwadi kaMateyu 21 verse 43. Qale phaa verse 43 kona siqonde phaa ku-verse 44. Qala nje ukufunda kule ndawo before sibe siyaqhubeka ngegama likaKristu Yesu. Ngawo mandiqala nje ndinike ixesha because ixesha esinalo lincane, imvuselelo ibe yentsuku ezimbalwa, kodwa kona kuninzi uThixo akudingayo ukukuthetha kuthi nezinto ekumele ukuba sizazi ngegama likaKristu Yesu. Amen. Ncwadi kaMateyu 21 verse 43. Andifundele kumntu ozondifundela kahle okufutshane kwimike, ayifunda ngayileqi ukuze wonke umntu okhona apha eve ngegama likaKristu Yesu waseNazaretha. Andifundele ke wena mntu oyifumeneyo, fundele wena mntu oyithole ngegama likaYesu waseNazaretha. Funda Mateyu 43. Ngenxa yoko ndithi kuni, ubukumkani bukaThixo buya kususwa kuni, bunikwe iintlanga oluzivelisayo iziqhamo zabo. phinde uyifunde kahle. Ngenxa yoko ndithi kuni, ubukumkani bukaThixo buya kususwa kuni, bunikwe iintlanga oluzivelisayo iziqhamo zabo. Unikwe uhlanga oluzivelisayo iziqhamo zabo. Iphinde. Ngenxa yoko ndithi kuni, ubukumkani bukaThixo buya kususwa kuni, Ya. bunikwe uhlanga oluzivelisayo iziqhamo zabo. Bunikwe uhlanga oluzokuvelisa iziqhamo zolawulo lukabani? LukaThixo. Ngoba kudingeka loo nto ebandleni ukuthi kuvele iziqhamo. Kaloku silapha bazalwane besike salawulwa ngongendawo. Asifelanga sasuke salawulwa nguThixo. Size apha siqale ngokulawulwa ngongendawo. Silawulwa lutshaba, silawulwa nguSathane, siphansi kolawulo lukaSathane. Ngoku njengoba sesikholwa kumele into yoba luvele okanye zivele iziqhamo zolawulo lukaThixo. Sithi noba ngaba singathethanga ebantwini, kodwa abantu xa bebona thina babone iziqhamo zolawulo lukaThixo, bazibonele abantu bale ndawo, because ubonakele kule ndawo uphinde walunga kule ndawo.
kumele ke ngozivela iziqhamo zokuhamba nabani noThixo kule ndawo. Njengoba lapha andingoduma kude, nokuba ungaya elalini yam ufike pha ubuze ngam, uzofika pha ndisaziwa ngokukholwa, ndisaziwa ngevangeli. Ayikho enye into ozofika uyazi phaya, futhi uzofika phaya nihlonitshiwe, nihlonitshwa ngoba indlela zam akusezizo eziya, zindala. Kodwa uba ngaba singawuvelisi impawu noba iziqhamo zokulawulwa nguThixo, Thixo uzoyinika abanye abantu le nto, abantu abazawuvelisa iziqhamo zokukholwa, because ufike kuyo wena wafika wayiqhela, so uhamba ngokuqhela kwayimeseji, uthatha ezithile uyaziyeka ezithile, awunamsebenzi nezinye uzinyathela ngeenyawo, phofu zisuka ezwini likaThixo, because sowufikelele ukuqheleni endlini kabantu kaThixo. Qhubeka. Verse 44. Yeah. Kanjalo lo uwe phezu kwelitye uya kutyumka. Lo uwe phezu kwelitye uyakwenza njani? Uya kutyumka. Qhubeka. Ke lowo lithe lamwela liya kumthola. Lowo elithe lamwela liya kumthola. Liya kumthola lo elithe lamthina. Kodwa owe phezu kwalo wotyumka. Lowo elimweleyo yena wonkoleka. Inhlungu ilapho bazalwane, hlala siniqhu singancami. Inhlungu apho ikhoyo ilapho, sisimsiwe phansi sibaninzi, kodwa ingozi ekhona yile yoba kunqabe abantu abankolekileyo, because most yabantu bawe phezu kwalo ilitye. Banqabile abo libaweleyo, abankolekayo. Khona umahluko phakathi komtholeka nokutyumka. Singathi ngokolwimi lwangapha kuthi ukutyumka kukuntlakeka komzalwane. Bengumzalwane ontlakakileyo, bazawukhumbula abantu nokutya okumgubo wakho untlakakileyo. Uthe sitya nje umntu umane epika, uthe sitya nje umntu umane ezinye zilahla ezinye indawo because azihlafuneka zityeki ngenxa yokuntlakeka. Most yabantu basimsiwe, kodwa ingxaki ukunkoleka okungekhoyo ebandleni. Bantlakekile abantu. Sefuna ukukhetha ngokomzalwaneni, ujongajonge uyithathele uyilahlele, uyithathele uyilahlele, uyithathele uyilahlele, because untlakekile. Angomzalwane ontolekileyo ngumzalwane nokuntlakeka kwakhe. Akushiya apho ubuya kubona into yobana buzama ukumxola. Ngegama likaKristu Yesu, amen. Mistake yabantu, ivangeli bafuna ukulongamela, abafuna ukonganyelwa livangeli, bafuna uba ngenhla kwevangeli, bafuna ivangeli maliphile, malishunyelwe ngale ndlela abafuna ngayo, ivangeli maliphileke ngale ndlela abathanda ngayo, not ngale ndlela uThixo afuna ngayo. Yona ngozi leyo eyehlele ibandla. Kunzima phandle apha, kunzima bazalwane, kunzima, impilo ayikho ebandleni. But into ebonakalayo inye, zizibabalo ezisebenzayo, but awuboni amandla kaMoya Oyingcwele uba enzeni kulo mntu.
Amen. Kena ngcola nabanye abazalwane. Abazalwane bafikelele kulaa moya yokungasakwazi nokwehlula phakathi kwezipho zikamoya ingcwele neziqhamo zikamoya ingcwele. Because zinto ezingaphezulu. Kukhona iziqhamo zikabani? Kukhona izipho zikabani? Isiqhamo sikamoya ingcwele sikuxela into yiyo ngoku ungubani ngoku. But isipho yinto ekwazi ukushiyeka ikhona noba umoya kaThixo ngasekho empilweni yakho. But abazalwane abayiboni leyo nto. Ukuba ngaba isibabalo sisasebenza ucinga into yokuThixo usekhona usahamba naye. Vumela ivangeli likongamele. Thandazela ivangeli malikongamele. Uzolibona njani uba likongamele? Likwenza ivangeli xa ubona umuntu okanye umzalwane, ubona umuntu owongamileyo kunawe, ubona umuntu ongakokha xa ubona umzalwane. But if alikongamelanga ivangeli, unohlobo labantu ongabeva, unohlobo labantu ongeke uluthini na, ngeke ulive. Ngoba ivangeli alikongamelanga kodwa nguwe osewalwela into yoba mawube ngenhla kwalo ivangeli. Elakho ivangeli lilawulwa nguwe, uliphila ngale ndlela othanda uliphila ngayo. Hallelujah. Owephezu kwalo wotyumka kodwa elimiweleyo wontoleka. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Konakele kulinyelo libandla. And abuye kwami uthiwa njalo kulindwe uYesu obuyayo. Alindile abantu balinda abantu bazalwane. Kodwa bayikhani indlela akulindwa ngayo. Ulindwa kanjani uYesu? uYesu uzolanda abantu abanjani? Uzolanda ibandla elinjani? Ubi izinto zangaphandle ziphi ngoku? Singaphakathi ezangaphakathi ziphi? Bayalwa abazalwane njalo. Bayayilwela leyo nto abazalwane. Kulwa nabashumayeli. Bayayilwela abazalwane leyo nto. Abazalwane bafuna into yoba mabafumane ivangeli elizobafitha bona, hayi ivangeli elizobenza balungele abantu uThixo. iBhayibhile iyaphathwa njengoku kodwa ufumanisa into yobana xa seyilandelelwa khona ndike ndiyibone enkonzweni. Fike xa kushunyayelwayo abanye baxhuma bama ngenyawo baphakamise iBhayibhile phezulu xa kushunyayelwayo, kodwa xa sekungenwa diphi eBhayibhileni sasiyibone leyo nto. Hallelujah. Alibonge igama leNkosi. Kubi bazalwane, kubi kumele sithandazele amehlo. uThixo sivula amehlo sibe ngamakholwa abonayo ukuba konakele.